Pom me. Pom ntsaib. Nrhiav tsi? Ok, tsis pom lawm puas yog? Tej zaum nws nqa lawm. Ok, saib koj lub pillow mas, saib lub hnab puas pom thiab puas muaj dab tsi thiab nws puas muab dab tsi cia rau koj. Thaum yuav tsum saib zoo zoo, saib zoo zoo, saib zoo zoo. Koj lub tog nyob puas muaj dab tsi os? Saib lub hnab puas muaj dab tsi os? Yeah, you have to look very closely. Rau qhov nws me me ces nws muab cia ib qho chaw me me lawm xwb sab tod ne. Kuv pom dab tsi lawm soj? Muab ntxeev saib, kuv pom lawm sab tod. Ua ne, koj nim quaj quaj. Puas tsawg? Nws nqa puas tsawg? Thiab puas tsawg? Thiab nws muab puas tsawg rau koj? Txaus puas tsawg? Lus Hmoob yog li cas? Xya puas yog? Tsib hais mas tsib ntxiv. Ntxiv puas tsawg? Ntxiv puas tsawg? Ntxiv. Yog nws ntxiv puas tsawg mas? Nws twb ntxiv puas tsawg? Ces muaj puas tsawg? Muaj. Ok, koj tau 7 duas. Puas pom qhov hniav lawm? Nws puas tau nqa tus hniav thiab? Nws muab nyiaj rau koj lawm, nws puas tau nqa tus hniav, cov kaus hniav mus? Nws nqa los? Koj puas zoo siab? Koj zoo siab heev. Dab tsi? Yeah, this morning los yog li cas tag kis no yom, rau qhov tias nws mas busy tshaj plaws li ne na. Mas yog, nej ntseeg los? Nws tsis khoom li os. Ok, tsis zoo siab na. Thaum koj nrog Paj Mim thiab Paj Ci nkawd mus nkawd lub teej kawm lawm ces koj loj loj li koj muaj tsawg xyoo mam li lov hniav? Nws muaj tsawg tus? Puas tsawg xyoo? Paj Mim qhia nws seb muaj puas tsawg xyoo mam li lov hniav. Los yog rau, ces lov hniav puas yog? Ces Paj Ntsais koj mam li tau kaus hniav lov ces nws mam li nqa nyiaj rau koj thiab. Txhob tu siab na. Txhob ntshai os, nws mam poob nws me me xwb. Ok.